Je sais, c'est ennuyant. Que faire maintenant? Il faudra obéir aux ordres de maman. Elle dit qu'Héloïse a depuis bien grandi, qu'elle voulait nous voir et visiter Paris. Une invitée surprise? Tu ne m'avais pas dit. Tu te souviens bien sûr, Elliot, mon cher ami, nous avions le projet de passer du bon temps. Mais l'arrivée ce soir d'une cousine à Paris nous force à tout revoir. Il faut changer de plan. Attendez, vous râlez pour une fille de plus? Vous n'alliez tout de même pas la laisser à la rue? La cousine Germaine derrière d'un cadeau. C'est une rapporteuse. En plus de 100 défauts. Là, je ne comprends pas. Pourquoi tant de mépris? La gamine a 16 ans et n'a pas bonne mine. Mais elle n'est pas laide, elle a taille fine. Le problème vient plutôt de ses frères qui l'oppressent. Et qu'il n'y a qu'un prêtre auquel elle confesse. Si elle était plus drôle, si elle aimait l'ivresse, nous préférerait-elle à ses austères messes? Mais non, elle est croyante. Chaque soir, elle prie, les yeux à moitié clos, à genoux près du lit. Mais qui sait après tout? Peut-être a-t-elle changé. Si elle vient ici, c'est qu'elle est intriguée. Vous êtes intimidant. C'est la force de l'âge. Faites-lui du chantage. Vous aurez l'avantage. Non. Il faut simplement que l'innocent enfant croise sur son chemin quelques princes charmants. Cherchons sans plus attendre un ami de tout temps, qui, comme il est vaillant, ferait le sacrifice de séduire une fille par amour du vice. Il dirait des mots doux, ferait 1000 promesses. Saurait la rassurer et la tenir en laisse. Ce garçon sauvera une frasque mémorable. Et ses meilleurs amis seront redevables. Arrêtez votre jeu. Oui, je serai des vôtres. J'ai toujours pu compter ou sur l'un ou sur l'autre. Vous êtes mes amis. Et comme vous le savez, il relève de mon art le savoir débauché. On trinque à ta mission. Au chevalier du vice. Le désir comme appât. L'amour comme hameçon. Le pêcheur part en quête de villes pêcheurs. Cousine. Cousin. Comme tu es jolie. La jupe te va bien? Et comme tu rayonnes, n'est-elle pas mignonne? Je me présente, Elliot. Je loge ici aussi. Il déménage demain et cherchait un abri pour laisser ses affaires et passer quelques nuits. Alors comme ça, tu voulais faire un tour du côté de la ville et passer quelques jours en notre compagnie? C'est à peu près ça, oui. Quelle bonne initiative. Nous en sommes ravis. Nous buvons du whisky. Je t'apporte une bière? Non, merci. Tu es sûre? Certaine, Ophélie. Alors, mademoiselle, comment trouves-tu la ville? Je n'ai presque rien vu des vitres du taxi. Si tu cherches quelqu'un avec qui visiter, je veux me proposer, j'en serais enchanté. Tu peux le remercier, c'est un excellent guide. Pour ce soir, tu décides. On fait ce qu'il te plaît. Souhaites-tu voir un film? Ou sortir te promener? Je suis très fatiguée. Ce soir suffiront un bon livre, un verre d'eau et un coin de salon. Tu ne veux pas sortir, nous n'insisterons pas. C'est comme tu le désires. Tu es ici chez toi. Installe tes affaires. Je t'ai sorti des draps. Nous trois serons au bar que tu as vu en bas. Mais vous partez déjà?
Mais je comprends rien. Où sont mes cousins? Dis, tu voudrais goûter une gorgée de vin? L'alcool nous déride. L'alcool nous éteint. C'est un liquide terrible, entre deux mauvaises mains. Tu vois bien, Héloïse, je garde les mains vides. Pourquoi prendre ce verre? J'en profiterai. J'étais avertie. Par mon père, ma mère. Le Saint-Père même. Et une rangée de frères. Tu offres ton poison pour être moins coupable et tu attends de moi que je sois redevable. Enfin, tu as 16 ans. Tu n'es pas vulnérable. Ton Jésus, je crois bien, lui-même offrait du vin. Il l'a nommé son sang autour d'un grand festin. Maintenant tu blasphèmes. Tu ne respectes rien. Moi je n'en boirai pas, peu importe ce que tu dis. D'accord, mademoiselle. On va prendre un pari. Laisse-moi un moment pour te persuader que le vice est vertu et le bien déguisé. Héloïse, douce enfant, ton âme est contenue, pliant sous l'influence d'une prétendue vertu qui fausse ton jugement sur le monde et ses gens. Ton esprit est un lac, boueux et sans une onde. Ton cœur est resté graine, planté en terre féconde, mais quand l'amour, enfin, vous sera en ton sein, la vie aura noué les nœuds de ton destin. Ta beauté, tu le sais, est une fleur qui se fane. De demoiselle à dame, de jeune fille à femme, le temps et son usure font de profonds ravages, altérant autant l'âme que le joli visage. Et comment, d'après toi, éviter ces dommages? Ta jeunesse et tes joues ont besoin de couleur, de chaleur, de baisers. Car l'insolent destin dérobe sans différence les pécheurs et les saints. Voilà ce qui arrive aux enfants de la chance, qui aiment, qui consument, qui festoient et qui dansent. Une vie miraculeuse remplie d'excès, de joie, sans bride, sans limite de sexe ou de tabac. Ah oui, ton cœur est pur. Ah oui, tes joues sont pâles, bien sûr. Tu caches tes seins suants sous ton grand châle. Tu t'ennuies fermement. Et tu n'as que 16 ans, frustré par tes parents qui osent me juger. Moi. Mais je connais leur vie et vis la mienne par choix. Tu n'as jamais pu prendre une décision toute seule. Tu n'auras écouté qu'un prêtre jusqu'au linceul. Et Dieu dans tout ça? Vous fautez à ses yeux. Personne ne punit celui qui est curieux, qui trinque à sa santé sans craindre les cieux. Celui qui lit la Bible et s'en va festoyant. Tu verras, cette nuit, comme aimer, c'est aimant.
partir. Elle a manqué son train. Ou peut-être respire. Voudrait-elle rester? Ah, enfin, te voilà. Tu vois ce que je vois? A-t-elle dit un mot? S'est-elle confiée à toi? Je n'ai pas dû comprendre ce qu'elle voulait dire quand elle a dit hier vouloir rester ravie. Je trouve ça drôle. Écoute bien, Elliot. Tu es allé trop loin. Et ça, c'est de ta faute. J'espère que tu es prêt à faire ce que je dis. Dicte-moi, j'obéis. Il suffira d'un mot pour semer le doute. Il faut que tu la perdes, la repousses, la dégoûtes. Tu ferais ça pour moi? Pour ta meilleure amie? Si tu ne le fais pas, c'est moi qui le lui dis. Héloïse, que fais-tu? Il est 10 heures passées. Ton train s'en est allé, tu devrais te presser et faire tes bagages pour prendre le prochain. Mais pourquoi retournerais-je auprès de mes parents? On m'interdit de plaire et de te trouver plaisant. Avec toi, je suis libre et ne regrette rien. Peut-être est-ce l'amour? Dis-moi, toi qui sais tout. Toi qui lis l'affection dans la couleur des joues. Tous ces moments passés à parler de ta vie m'ont fait réaliser que je veux vivre aussi. Oui. Je t'ai entraîné à courir vers le risque. Je t'ai fait voir le monde sous le spectre du vice, te donnant l'illusion que les jeunes années se consument ou se lassent de n'être consumées. Et je crois en tes mots comme je crois aux excès. Les limites sont des brides, mais c'est toi qui le disais. Tu m'as laissé entendre que tu te sentais libre. Penses-tu que c'est la vie que je souhaitais vivre? Brûlent les cigarettes, fondent les cendriers. Fumée de nos espoirs, lave de nos pensées. Sans jamais voir le jour, on se lève en sursaut, recherchant à tâtons le briquet ou le seau. Et quand les années passent, l'angoisse nous sonne. Souvent, les mêmes phrases me reviennent empaquées. J'ai succombé 100 fois, plus rien ne me résonne. J'ai épuisé mon corps et ne connais personne. Héloïse, j'ai perdu. J'ai croqué dans la pomme. Alors tout ceci n'était qu'une... Mascarade. Arrête, tu me fais peur. Tu me fais la morale. T'es en train de dire que je devrais rentrer? Tu es faux, sans âme. Je me suis égarée. Plus j'ai bu, moins j'ai vu. Et... je deviens honteuse. Vous aviez parié sur la petite religieuse. Attends, écoute-moi, ce n'est pas comme ça. Eh bien, tu as gagné. Je m'en vais de ce pas. Je ne peux plus rester un instant près de toi. Laisse-moi! Ah, tu me touches plus! Tu te crois supérieur? Tu te crois tout permis? Sous prétexte d'avoir de l'âge et de l'esprit? Mais moi, je sais qui tu es. Ton démon, je l'ai vu. Tu te tues d'heure en heure, sans raison et sans but.
De bouteille en bouteille, toujours plus lamentable. De la drogue à mourir d'angoisse, insupportable. Transforme une vie précieuse en horreur et j'ai pitié de toi. Ah ça, c'est la meilleure. Tu ne me connais pas. Tu parles sans élan. Tu aimes sans ton cœur. Tu as perdu ton temps, ton âme, ton honneur. Ne restera de toi qu'un cadavre arrogant qui mourra sans amis, sans famille, sans dents. Aveuglé, névrosé, empêtré de mensonges. Tué par la violence des démons qui le rongent. Ce ne sera pas la peine de te raccompagner. Adieu ne convient pas. Je te dis à jamais. Pardonne-moi, vieux frère. Je n'avais pas pensé qu'à force de la voir, tu t'y attacherais. Moi, je suis attaché. C'est quoi cette connerie? Enfin, il nous semblait... Vous n'avez pas compris. Malgré moi, je serai une ombre à son tableau. Je serai l'homme sans cœur qu'elle aima à défaut de n'avoir pas vécu sa jeunesse plus tôt. Je voulais qu'elle soit un peu plus comme moi, pensant la libérer en détruisant sa foi et pensant qu'une fois devenue mon reflet, elle serait parfaite. Et là, me comprendrait. Mais qui aurait pu croire que j'aurais tant de peine à la voir renier sa vertu souveraine? Son départ me soulage. Que son Dieu la reprenne. Adieu, pureté. Au revoir, doux fardeau. Je redeviens le loup, elle reste l'agneau. Et devenant adulte, seules 2 cicatrices. Moi, celle du remords, elle, laissée par le vice, sauront nous rappeler mon erreur. Mon caprice.